Halo guys, aku lagi mau ngevlog geleweng guys, mau mencari tanaman singkong guys buat bikin combro, disuruh emak ya guys. Ikuti terus ya guys. Kata emak guys, aku daripada cicing lebih baik dagang combronya guys. Astagfirullah. Jauh kakiku tikait guys, ti jari ke guys. Ajay guys, goblok. Aduh guys. Mak, kaki aku tikait mak, tikarejet mak. Aku sampai babak mak. Mak, aku getian mak. Mak, kakiku tiko sewat.